wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Pak, nama saya Peggy Dimahika. Saya peserta Latsar CPNS Pak. Nah di sini Peggy akan melakukan sosialisasi tentang yaitu pemakaian masker dan etika batuk Pak. Nah di mana nanti kegiatannya itu akan dilakukan bersama-sama Peggy dan para bapak-bapak sekalian. Yang dimana kan Bapak tim keamanan tuh. Nah rencana Peggy mau melakukan kegiatan yang pertama yaitu pemakaian masker, yaitu pada saat pasien datang yaitu kita melakukan screening Pak. Kita melakukan yaitu edukasi pasien untuk melakukan etika batuk pada saat pasien batuk, yaitu dengan etika batuk yang ini Pak. Nah selain itu kan di sini ada etika batuknya, ada yang pertama yaitu pasien menggunakan masker, kalau tidak ada masker yaitu dengan tisu, kalau juga tidak ada menggunakan tisu dengan bagian dalam seperti ini Pak. Nah lalu pasien itu kita arahkan untuk membuang tisunya ke tong sampah dan cuci tangan Pak. Nah nanti pada saat pasien datang itu kita screening menggunakan masker terlebih dahulu Pak. Nah kan kita ini berada di area fasilitas kesehatan, khususnya di rumah sakit kita kan Pak. Nah nanti pada saat pasien masuk itu kita edukasi penggunaan masker Pak. Penggunaan masker sekali pakai ini Pak. Ini maskernya nanti sudah Peggy siapkan. Ini maskernya Peggy dapat dari apotek kita Pak. Kalau maskernya habis, nanti Bapak bisa berkoordinasi dengan Peggy dan Peggy menyampaikannya ke apotek Pak. Nah, nanti penggunaan masker ini tahapannya ada Pak. Yang pertama ada kebersihan tangan, cara memakai masker, memastikan masker itu terpasang dengan benar Pak. Lalu membuang masker dan mencuci tangan kembali Pak. Kalau pasien kita masih banyak bertanya, Bapak bisa arahkan pasien kita untuk menonton video edukasi, yaitu dengan men-scan Pak, men-scan barcode-nya di sini nanti setelah di-scan, nanti HP-nya itu langsung menuju ke Instagram kita, ke Instagram rumah sakit, yang dimana nanti sudah ada video edukasi kita Pak, video edukasi menggunakan masker dan etika batuk. Baik Pak, nanti kan telah Peggy letakkan sediakan masker juga, dan di sampingnya juga ada hand cup Pak untuk cuci tangannya Pak. Nah ini Peggy jelaskan penggunaan masker dulu ya Pak. Nah penggunaan masker ini adalah masker hijab Pak. Nah langsung bisa kita ambil maskernya, kita pakaikan. Kalau pasiennya pakai sendiri Pak. Nah gini Pak, sudah kapan, sudah terpasang, ini nanti ditekan Pak edukasinya sama pasien juga. Nah sudah benar kayak gini Pak. Nah sudah itu kalau maskernya kering atau basah nanti kita akan untuk membuangnya dengan mensobek maskernya Pak. Nah lalu buang ke tong sampah Pak. Nah baik, mungkin itu saja yang Pak yang bisa Peggy sampaikan. Apakah Bapak sekalian ada yang ingin ditanyakan? Apakah sudah paham semua Pak? Sudah paham ya Pak. Ini nanti Peggy kasih juga yaitu poin-poin briefing tentang edukasinya Pak, yang poin-poin pentingnya. Nah dan ini nanti Peggy juga kasih lembar checklist edukasi pasien dan keluarga. Nah nanti bisa Bapak isi nama pasiennya siapa, tanggal edukasi Bapak melakukannya kapan. Dan di sini kan ada 5 poin tuh, sistem etika batuk, apakah pasien sudah menggunakan masker dengan benar pada saat batuk, apakah pasien mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. Bapak bisa lakukan contek Pak dengan mencontek iya atau tidak Pak. Di sini tinggal dicontek aja ya Pak. Baik, nanti kita ini Pak menonton video edukasi juga Pak. Nah, ini video edukasi dengan edukasi etika batuk Pak. Ini sudah Peggy share juga di Instagram rumah sakit kita Pak. Baik Pak, selain kita menyediakan scan barcode untuk edukasi dan banner juga, nanti di ruang tunggu rumah sakit kita itu ada juga video edukasi yang ditampilkan melalui televisi
Pak. Nanti pasien juga bisa melihatnya di sana Pak. Baik Pak, itu saja yang Peggy sampaikan. Mohon Peggy meminta kerjasamanya kepada bapak-bapak semuanya untuk kita saling menerapkan tentang etika batuk dan pengguna masker di lingkungan rumah sakit kita. Baik, Peggy ucapkan terima kasih telah menyempatkan sosialisasi pada pagi hari ini. Peggy akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.